Literature Wales is the national company for the development of literature. Our vision is a Wales where literature empowers, improves and brightens lives. Mae llenyddiaeth yn gallu dod â ni at ein gilydd yn ystod cyfnodau o raniadau cynyddol ac ansicrwydd byd eang. Mae'r straeon y byddwn ni'n ei darllen, yn ei clywed ac yn ei dweud wrth ein gilydd yn helpu ni i ddehongli cymhlethdodau yn bywydau ac yn helpu ni i wneud pen a chynffon o'n byd. Nawr, yn fwy nag erioed, mae angen grym llenyddiaeth arno ni yn ein bywydau. Mae'r strategaeth hon yn gosod allan ein hechelgais i greu Cymru lle mae llenyddiaeth yn cynrychioli yn lleisiau amrywiol ni, yn cefnogi'n llesiant ni ac yn codi ymwybyddiaeth o'r argyfwng hinsawdd. Yn hyn o beth, gallwn wireddu ein gweledigaeth o Gymru lle mae llenyddiaeth yn grymuso, yn gwella ac yn cyfoethogi bywydau. Literature, in its great variety, can have the power to connect communities and bring comfort, inspiration and hope to those who need it most. The many benefits of engaging in literary activities are widely documented. These can range from small but significant individual gains to big changes to Wales's international reputation. We've seen these benefits in practice. In our work at Literature Wales, we've seen people of all ages increase their skills and confidence, challenge their opinions, process anxieties and express their hopes. We've seen those who've been forgotten in the past inspired to write their own futures. We've seen literature take Wales to the world, where it's introduced our culture and language to vast audiences. Ar sail yn hargyhoeddiad ni fod gan lenyddiaeth rym i weddnewid a gwella bywydau, mae'r nodau rydyn ni wedi ei dewis yn adlewyrchu yn hechelgais a'n dyheuadau i Gymru. Mae rhain yn cyd-fynd â nodau deddf llesiant cenedlaethau'r dyfodol i sicrhau bod popeth nawn ni yn helpu i gyflawni un neu ragor o'r nodau hyn. Mae ein nodau wedi rhannu'n 3 chategori, sef ein blaenoriaethau, ein mathau o weithgarwch a sylfaen yn holl waith. Our first goal is representation and equality. We aim to shape a sector that supports equal access for all by addressing historical and structural inequalities and platforming diverse voices. Ein ail gôl yw iechyd a llesiant. Bwriadwn gefnogi llesiant unigolion a chymunedau gan ddefnyddio llenyddiaeth fel grym iachawol i gryfhau gwasanaethau. Ac yn drydydd, yr argyfwng hinsawdd, byddwn nhw'n defnyddio creadigrwydd i addysgu, archwilio ac i herio, gan wella gwybodaeth pobl o'r argyfwng hinsawdd ac i ysgogi newid sy'n para. The first of our 3 strands of activity is participation. We aim to enable more people in Wales to discover the joys of actively participating in literature, inspiring communities and increasing access to our work. Yn ail, datblygu awduron. Byddwn nhw'n datblygu ac yn cefnogi gweithlu medrus sy'n cynnig gweledigaeth yn y sector llenyddol drwy ddarparu cyfleoedd, cynyddu potensial a hyrwyddo arferion cyflogaeth teg. And last but not least, celebrating Wales's literary culture. We will celebrate and share the diverse range of contemporary writers and the literary heritage of Wales with the world. We will achieve this by creating a platform for literature which is more relevant and accessible to a wider audience. Ein sylfaen yw'r iaith Gymraeg. Rydym yn hyrwyddo'r Gymraeg a dathlu ein diwylliant Cymreig unigryw amrywiol drwy feithrin sîn lenyddol fyrlymus a chyfleoedd i archwilio drwy lenyddiaeth. Mae'r Gymraeg yn perthyn i bob un ohonom, pryd bynnag a sut bynnag y down i'w hadnabod. Rhan gwbl ganolog o'n cenhadaeth ni yw creu Cymru lle mae'r Gymraeg yn ffynnu a'n llenyddiaeth yn cynrychioli ein lleisiau amrywiol. At Literature Wales, we've always strived to be radical in our approach and ambitions, and this strategic plan is no exception.
We know that through literature, we can help to shape and improve our society, economy and culture. And we're ready to deliver projects and offer services that have the potential to transform lives. Mae straeon gan bawb i'w hadrodd, ac mae gwrando ar ein gilydd a dysgu oddi wrth ein gilydd yn un o'n anghenion sylfaenol ni fel pobl. Mae llenyddiaeth felly yn gallu'n helpu ni i fod yn feddwl agored, i ddangos mwy o empathi ac i fod yn fwy gwydn. Roedd gan yr athronydd a'r beirniad o Gymro Raymond Williams neges ynghylch gweithredu'n radical a gobaith. Fe ddywedodd, "To be truly radical is to make hope possible rather than despair convincing." Mae'r creadigrwydd sydd ynghlwm wrth ddarllen ac ysgrifennu yn gallu goleuo'r gwyll, gan gynnig gobaith fel posibilrwydd i bob un ohono ni. Find out more about Literature Wales and our strategic vision on our website, www.literaturewales.org.